Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Dedi dan kali ini saya akan unboxing Oppo F5 Yacht. Ini adalah varian di bawahnya F5, yaitu F5 Yacht dengan logo barunya yaitu Capture the Real. Mohon maaf ya agak berisik dan agak gelap juga soalnya ini suasananya lagi mendung, hujan terus di sini. Oke, langsung aja kita lihat. Di sini ada logo 4G LTE-nya, kemudian ada AI Beauty teknologi, kameranya 16 megapiksel. Kemudian ada fitur baru dari Oppo yaitu Facial Unlock. Layarnya 6 inch Full HD+. Ini untuk Oppo cuma ada dua warna ya, warna gold sama black. Saya ini pakai yang gold, emas, warnanya emas. Langsung aja kita unboxing. Nih sekarang modal dikit. Bingung mulai dari mana, main aja deh. Susah juga. Ini namanya review abal-abal. Lumayan. Kita singkirin langsung. Makasih. Oke. Bukanya gimana? Oh, mungkin didorong. Oh, dorong. Oppo. Ada logonya Oppo dan diangkat aja. Susah juga nih. Device-nya. Oppo itu dari dulu juga bodinya itu belum metal ya, dan ini juga plastik ya, plastik karbon apa gitu. Bezel-less. Hampir berapa persen ya? Oke, langsung aja kita lihat apa sih di dalamnya. Oh, dapat soft case, tapi keras sih, keras. Kemudian, nah, ada chargernya, berapa ampere nih? Ini gimana cara bukanya? Mohon maaf ya sih, lagi di depan rumah. Dua ampere mungkin ya. Kelihatan nggak? Nah, 2 ampere ya, 2A. Kemudian dikasih headset dan juga kabel data. Oke, langsung aja kita ke device-nya, ke HP-nya. Kletek-kletek. Mantap. Oh, mantap sih feel-nya. Ini tuh ringan banget ya, ringan. HP-nya tuh ringan.
dan nggak kotak ya, ini melengkung di sininya. Fingerprint, kameranya 16 megapiksel. Ya cukup sekian unboxingnya. Sekian dan like jika suka video ini dan subscribe. Out.